So, ich bin jetzt dro. So, jetzt mir mal. Ich mach jetzt Rezension hier. So! Komma. Grüß Gott beinand! Kinder! Punkt, Punkt, Punkt. Ich war wirklich. Na, stopp. Ja, ja, passt schon. Ich war wirklich stets bemüht, die Hassbrille net ganz so stark in mei depperte Gichtfotzen zum Drucke wie der Rest. Okay? Da hab ich mir denkt, hey, weißt was? Geh her, schauen wir uns im Stream an. Stell fest! Gute Idee! Wenn ich a, stopp, zurück, komplett geistig minderbemittelter, dürfen wir da, wie schaut's denn in so Rezensionen mit Beleidigungen aus? Wird man da Jeck oder ist da rechtsfreie Zone? Werd ich genauso hinschreiben. Minderbemittelter, ich trau mich net weiterschreiben, weil ich net weiß, wie das da lauft, ob hier rechtsfreie Zone is oder ob ich aus dem Leben gejietet werd. Punkt. Aber es war halt doch net so gut. Weißt das eh, wie es is. Aber gehen wir ein bissel ins Detail. Der fette Trottel im Internet, der kann ja viel verzählen, wenn der Tag lang is. Nee. So. Im Detail. Meine Herren, meine Damen, meine Enttäuschung ist maßlos und mein Tag ist ruiniert, wenn dieser Haufen Linde, Komma, sogenannte Open World Schrott a Open World Game sei soll, dann glaub ich, habts ihr mehr gsuffe wie ich gspimm in meinem Leben. Survival! Wo? Survival wo? Open World! Wo? Was haben wir noch? Gunplay! Wo? Treffer-Feedback! Wo? Ich sag's, wie es is. Ich bin a gute, Komma, du, lass es a Viertelstund gewesen sei, die komplette Map abgelaufen. Dann hab ich's gehabt. Auf Weg zu glorreichem Loot. Klammern. Der ungefähr, ja, so glorreich war wie mein Sprühwurst nach 14 Tassen Kaffee, hab ich noch schnell drei. Eigentlich kann ma NPCs sagen. NPCs! AKA Spieler erschossen, die no armselige, traurige, ahnungslose und lootlose durch die liebloseste Stadt grennt san. Wie? Sounddesign! Steps! Wo? Links! Rechts! Um! Und! Aus! Laut! Leise! Wo? Wo? Sternchen. Wische mir die Augen aus. Sternchen. Putze die Brille. Gnädel, is schon gut, ich hör di schon. Sternchen. Beruhige den Hund mit sanfter Stimme. Atme. Huste. Atme erneut. Raste kurz aus. Verprügle den Hund dann doch. Nein, tu ich natürlich net. Verprügle mich für diesen Kommentar dann selbst. Im Ernst jetzt? Des is die größte Verarsche, die ich fast jemals in meiner, wie lang, 34-jährigen Gaming-Karriere gesehen hab. Die Typen, die diesen Haufen Software, Breißen, Scheißdreck verbroa haben, gheern eigentlich verklagt wegen Irreführung von gehypten Pre-Order-Idioten. Ich bin Streamer. Ich darf des. Atme ein letztes Mal und halte die Luft an bis zum bitteren Ende. Enter. Hashtag unfassbar. Rezension veröffentlichen. Okay, bye.